Thoubal Assembly Constituency ki MLA Shuariba Hana ki CM Okram Ibobi ki MLA Local Area Development Fund ki makhada Thoubal athokpam ki tungan ba mafam singda nauna saba development project sing asi khangabok eshi ki MLA Okram Surya Kumar na sangaduna meyam da senakhre ngasi hongnabi matungina sangaduna meyam da senakhre development project sing adudi athokpam awang laikai community hall athokpam indoor game association ki building athokpam kaitel public toilet amasung athokpam kaitel multi-purpose hall with waiting shed ni tongan ba mafam singda nauna sariba structure sing sangaduna meyam da senaraba matung athokpam kaitel multi-purpose hall da mapung oiba thoram pangthokki Thoubal Maduda Khangabok SG MLA Okram Surya Kumar Thoubal Municipal Council ki Chairperson KS Bisorjit Amadi Athokpam Mairapai bi Apun Baluk ki Advisor L Lairen Devina Athoiba Mitungnen Sing Oiki Sangaba duga mari leinana MLA Okram Surya Kumar na haikibada Hauzikti lamsu yamna pak sauna leinadrabanina laikai khun amada Thoudok wato ama tholakpada community hall haibasi yamna mathau tarakpa masida sunatana kaithel amada miyam gi toilet ama leitaba chungyamak yadabana ngasi sangariba development structure singasi miyam gi khudong sanaba matam kaya gi mamangdagi miyamna demand tawduna lakpachingni Yam nungai pamna masigi community hall se akoi multi purpose oina yam phajana oirakpa ayuk manna koi gi imai ben lalon bi lakpa meyam sing se chingdagi haiba tare singi imai bel meyam sing su sil laaga pot yole haidana yam nganna lakpa lalon bi imai ben sing haiba tare tida su destination ama oiba adai lakai gi halaman meyam si waiting shed oina da pamba bus ngaiba winger taxi meyam ngaiba da sida achauba yamna Prajada athokpam khatagi natana Thoubal district punbagi lairiba praja mayam da yamna chauba kanaba ama oigani haidana thamjari